Umakain lima nulu hetang miasa husi mota tai besi. Udah nebe akontese ia semana ne halo raihenik na konu ia mota tai besi no baleta sira halo barazen saibada kodi fo miasa ba komunidadi umakain lima nulu nebe hela besi ki are refer ku situasaun ne komunidadi husu governo atu halo normalizasaun urgenti ode suru raihenik ia mota laran nunela bele fo impactu ba komunidadi ne hela fatin uen hira udan. Agora dau betun dal tolona mai be precisamente e atenção se governo direção nacional obras públicas atunune bel foto medidas normaliza la lais para hode antecipa cari que ni mai fila fali la bela feta ba comunidade agora dau kone hela metro ido valid ansa uluk companhia montana prepara ba mine ni profundar 7 metros mas agora ni barak ti fali ba um metro e a possibilidade mais até não é secar aqui a inundação e com mais né ho velocidade máxima bela afeta falei antes aí de 4 e a tina hira liuba além de né autoridade local siramos a tona pedido ba governo liu husi instituto gestão de equipamento a to normaliza mota refere mai beto horas né se do que tan resposta a minha ta mona pedido husi representar comunidade primeira carta vai ize mas vê se deu que a resposta está agora. E depois, dia de 29, ao retire fila fali. A minha pedido manutenção, né? Ou seja, mais foi Ministério Obras Públicas, e a de 29, está agora se deu que a resposta. E a mim, reencataca, a minha preocupação não é que a minha torre se carda. A mim precisa ir a atenção, emergência. Atu nune hare tambah kondisi klimatik agora nene atu makas hutan. Ulo kompanya halo naruk ia metro hitu. Mes agora ia metro ida hobalu det oin sa chef alde hare de level organiza buat ruma ita bele akontese tang disaster hane santinan kotu rua ba ita ni sasang a to to estado la tau matam ba ami ami de idak makadia fala ami ni sasang hola fala ami ni sasang estado la mai tau matam ba ami ida ne mak ami mos ko karta ida hatu ba yana ba iya dia di 29 e depois karta ne hatama ti hena ba resultado la iha depois ba ter tanmos to ohin loron resultado la iha nebe ami ne ho risko ami tau kalan makudan loron makudan mos ami la toba la tur tur la metin tam risko makas korenti tun mai ne makas tep tebes ami tur no hamri ku di are la det e depois ami ne bedalang ne be makami hasai ba mota husi umaun metin te ho to na rahene taka metin o in sama kami ne be ne be la sai ba mota antau metin ho tu rahene mos taka metin ami ne be tamai filfali ba ami ni uma i hor bain tolu. Antes ne iha lorong hat fulang Abril tina rihun roro nulu restingida komunidadi umakain di manulu nenia uma no sasan hetangona estraga husi mota refere. Santina de Jesus, Rafael dos Reis, Yemen.